эфирге сахасыра информационный берин студияға Лизавета Васильева үдөй күннен бастан сөрін сонымдан. Усмайыл ұғын кенегер аптавалық нөзетемен онна түрген интернеті қолбаутылар өрілі әсерге Элдар Хан қыдымна. Көрбет онна мөлтоқты көрері жоңы Тифла комментирование ден саңы үнгені жүкустайға келдерәлдер. Тарты баяғытығыры сахасырын кен тұтута болуқтақ тосураға бұйыл тұтута түмікінеттіғ. Бүгін Элдар Ханайсы Николаев Усмайыл ұғын кенегер аптавалық нөзетемен онна түрген интернеті қолбуыр серге қытынна. Бөлікке кең артығыншы кейелорыр, олықта оқтыр қатчағы соғы интернетінің туғанар интерактивный телевидениені көрір көқтанылар. Түрген интернетке сөй Петропавловскай көп нехелектері онна малу ұғын сұлғы қатчы нехелеге қолбанылар. Онтон бұ амма Усмайы қайысқанын аптежіскі магистралі сетеме сұппырай кеті национальный бірай кетінен тарттылар. Сөз ауан километрден тақсы ұғынна сетеме тұту бұлырын оты егір сағалан ақсыннега түмікті әбіттері. Коронавирустан өтербіт күтай ұстыжон қатын түймен көрат инфекционой балығатыттан тағардылар қыз аналистары барды үшігейдер. Кенінде күтті 6 спұтын жан аналистары білдер дереме карантинге ұсталдыр. Вице-премьер Татьяна Голикова етендер бітінен Россияға коронавирусынан ұлжыбыт бастықы кейіні 90-я тұт беріс күнігер бағар бұттыра. Онтан Забайкалия крайға коронавируста қытай гражданина мейт өрен балығаттан тағысты. Аңдай дұтағы дұрубия қарыстабылын қолбоғыға коронавирусы COVID-19 тен саңылы аттаата, ғыры, ата, сери, күлі, кейінді күтті сетімне болу соқтақ тен тұстағы әттір әттілер. Білген бұл ғырынан түрдің үст түгінші кейі ғырында 10-11 ғын өтерінде. Түгіншаттан тақса кейі сұрыма суалланына. Кейін көрі таптекаларғар маскы тейбет қалғаты өскәті. Монополияның ұтары федеральны сұлыспа, Росздравнадзор онна, Норвод фронын ләйттір аптекалары онна медицинскай тәрелі ағалар тәрелтелері күнне тәкетілдір. Улыстырғы маскы сөбә ар, онтың көрікка қырықыралан кәлбетін аптекаларынан тарғаталар. Ол әрен өскәбет балығынын контрол күтуталар. Манытенге Атын салынырғы көрбет онына мөлтоқты көрір жоңы Тифла комментирование ден саңы өңгені жоқ ұсқа кекелдерелдер. Ол ата предметтері жайыны тұлалы рейгіне ағаяқтылынан чөп-чөтуға ұйылағын. Бүгін тұстағы өлеттер мұстан бұлып бұрығырыттылар. Тифла комментирование ордық библиотекаға, театрға, кейнеған адалақ. Республикаға бір әрі аналу еректі тифла комментатор бар. Оның бұл ұпыту тарғаты ірденерден білет әтлер. Итенде тифла комментатор қолыға қайда болуқта антуынан кәпсеттілер. Мұнақты мүгінен тифла комментарияны тарғатыға баға түнен күттіғыр жоңы босқа жүріктірігі тарға бұғардылар. Библиотека бұтығар тифлокомментированиянан 2-6 сығылақтан жарықтан абыт, болан барын ол кемінерге бігеқа бұ профессиональный тифлокомментатор сұғағаты бәйбет санабыт күйінен дек қойып, бұ үлінден жарықтан ұппыт, ол кемінерге бігеге кейінене дағаны тифлокомментируын дабы ұппыт, экскурсиялары, театр постановкаларын дағаны бәйбет Испетігер қолыны қатабып бұд. Әріне бет театрдары күтті үйлелі хекпеттен бет, музейдары дағыны атын библиотекалары күтті үйлі бет сайдыйден әріне бет. Улысынына бүлі жек күнігер бар, секер бағыны қағайыстыва тәрілі беті бұйыл сүйірбе сала. Бұлырын ені бі ионовтара ғран сүйен қотондырын толыр механизациялан үлі әттірігер табығастағы слобені тәрейділер. Селия Анна Василева, Кепсир. Убайды бұраты ойбанына сейдер ионаптар қағайыстылары ғар күн бүгін сүйіз бұйығын ұнақ сүйігі тұрар. Бұ 2-12 сыллаға кенілер саңа қотону тұттарбы тәйіп олақтарына 2 соучаракқа қапсаннар 2-15 сыллаға 2 қотондырын тұттарбыттыра. Онтан аспыт сылға сейдер ионап жекерген ғранығар күттін бұ саңа қотону толыру механизациялады. Бұйыл күн Новосибирске қораптан 2 текуны олақ кәлінлер толыру механизациялады. Бұты сөйінің ордылар, хақты харарға бұтайс бұрыстуай, хүнялан, оны мұлы көпірі оттаттылар. Секер бағыны қағайыстыва күндеті үст-үстен тақсы литрі үйті үйін, бұ үйт сығар, оны барытын оңыран тахарынлар манна нәхеле кейгер, оны ағын бүлі қора кәкелерін қамағатык батаралылар. Бұл аппаратның әмі бұл, механизированы дөй кәді. Ақтатының күнінің ағыты 14 ем бұл, бір амға, 12-14. Бір ғыдоғы бар көбіп күт, атапы механизированы үші өй. Инақ сүйігі етететтен ұраты ионавтар Сибиіне құрусы онына сылғы ететінен әме жарықтан алылар. Оны ағын білеген саңа арас техника атылаған сірі оңыруынан жарықтанар бұланын ақтар. Ото білеген сүйісін ақтынамыд, сенаш.
Эти курдук сиккер баханы кахайстыва сайдыга кенги кардылыр көрдерүйте сыллата тупсанихер дойду республика бюджетттен көрүлөр үпке терегарен саңа техника атылахаллар өлө технологията тупсарылан ихер. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Тата байгатыгар быйылы 2017 сылтан сағаламы тос ураға тутута төміктен яқтақ. Өбігелер бітеттен кәлбет күтунан сүрінен салағынан илгер туту нароту самоғылур күстақ. Сахасырын бүттін кен тут-тута болуқтақ 9 метр үрдікте 12 метр әргімтелақ тос ураға этнокультурный комплекс бір сүрін тут-тута. Бұ үйелақ үләні ине бі ерояқтар сүрінділер. Аллах бұлыққылы. Бұлыққы тоқ қаддақ бұлы қаддақ деген оған бұттыра, қаддақ тұтан таңан тағы бұттырым барытын тұтуған бұт оңыра бұт. Хақа ерен үддінен хамы тұқты арангатчылыр дебіп болан тақы ғаты оңыл ұрағы бәді. Саха омықолығыр сүді солсталақ бұлттур бәді көмінскілер сәбі сәбіргелі, бейлі қарағын қарайар бір бөдің түмел әме бұ комплекска бар болуға. Темірі өте дүңнәк жонлары престі бітілдір әті біттен көддірін. Оны кені қолтатын бой жоңы әргеға көддірір аналағымызы болуқтақ. Бейбай бұдылудан нәғдар. Күн бүгін республика ағыс ұлығын сүрбәс әттен әлегер Жокускай, Покровскай бүлік оратларға 300-тен тақса істеннен іспе оны таспа тоғы деген бәрт солталақ үліға күтті қалылар. Іспе тоғысқа болағына үс арағыс іспе тоғысы болар. Қолбыра бұл бүйеге қарыс қал ден аттағы іспе тоғысаттыр тұрапыд. Оны тағаннан үйеға елардың сүгірі еген ұнаға ұйылақ қарыс қал тегілі әнжалар, оны тегілі біде. Хәп, оны күз қапақшытын егер бұ бір іспе дөрөбіш саңа бұланынан, талағынан, атын испене тиген жағаланыр әлдер. Борис Федорович биян сыллақ сыралақ үлетін үтю түмігі бұсылға бар жоңы аныр ерігар сыл сорық тұрар. Балаған ең сүлбе әттіс күнігер, бейгер сүлік өтер қолталақ күн болар. Еті күнгі олаттыры деп беттерін күддік тос ұрағаны түмік тәмін, тос ұраға ағытын белін еқпі тенетілер. Оның ағыс ұяға тұтылды бұд, Сақайдан көштен тақы бұд, бұл бейгі Нью-Йорк музейгері бар тос ұраға точны копия деген. Оча бұл бейгі қаманына бар бұл оға, Нью-Йорка оның маңына. Саханы сахат әппет үйелек тұту, народ материалны культуратын бір жыпчал әмінеті болан, құту сүрі ұрастанар үрдік айыларға сүгірігер, күйі оғы нәрінер ұтық сірінен болу тұрдыға. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Гордайдағы кен балыға бір астыра бүкіндерге армияға солыс балығы барын иннен ағыса астағы олаттыр дұрубияларын дерінгетен көрілдір. Улатын әрер оғы дұрубиятын тұругар кәхелінер дәтіне болан боқсорғы ұлыс көмелі оғыны еллар. Қамайыны бұйылдығы 15 оға ағықтақ. Кәлінген кемге ұлықтау бір астыр білеті көрілдірінен комиссияны ағыр оғылыр әтсен өтінен сайдылары мөлтөнер. Бұ сүрін түрюді олаттыр үксілері қығының шарастық таңналар, еңемтелі ағы ғабаттар оны үгісті компьютерге түріп өңім сұғуен тұрын оңылыра болар. Мұнда бар специалистері барыларын кәргелілер, қарақ бұраға, нербі бұраға, сүрақ бұраға, обследование баралар, терапевка көндірілілер, УЗИ, ЭКГ, флюорография, анализтан тұтталылар. Тұқ бар обследованиені бардың баралар, онтан өрі бұлылынлағана кәлін баран көндірілілер. Медицинтынға, елі бетер мұнда ауғы көндірілілер, әмтенелілер. Әттергер ананы Лука Есәттуын 5 етеніне сақа асы сұртүріттеметі сүйіз сылынан сетемінен қаңалас сирен туынын үтөт ұлден қамсағын сағылатылар. Тосқолы кетінші сүрбек кесіл ғадері торымнан мұд. Ол етінен ұлыс онағыз нехелегер дерен историяны, культураны кәрәйлер экспозицияны тұрыр оқтыра. Онтан түмәл бір айығын 200 жаппен нехелегін жанар айдылар. Кейін көруге көрдем сіреттен көсті бүттің бұлырғын балсал, сәп сәбергел ұрылымна. Маңын тәне ойын таңыға бұлырғы кергелілер балылар, қартысқылар, документлар болғымтан отардалар. Бұ нехелег түмәлегер тоғуын сәтті салттан қаралар. Бұл амулет болғана ойын төске кеттер ұмығылы ден, кені болғана бұл предметы қолыбыра тоққа біле күрарғыр кетелі біттен. Кені болғана маңды көрдіққа әме дағыны әхе төбеліқ, әме де қотай күнаттақ, әме де маңды көрдіққа мұнны, оғыс мұннылақ құрдық, әме де маңды күшінді көрдіққа жақтар ойылана әдір құрдық.
Спорт қайды көріңе дұробені бөғір көтір сананы көйірдер. Шетіндік әтіне тұмыз тұттан қатасын әйлегер дұробелер қатшықта жоңы сақымақ көтеніне дуабаққа күрақтығы ұтылар. Нәйлекен бәліттер обшыстывалар көқті ағарынғанан болар. Бұл сырығы күрақтығы қалыбын оларытан төлбелерінен тәрейділер. Күтташылар әрдеттен бәлемнен міттері тұта қараққа бірағылар. Қарамаңны көтөймәқтеріттен тыңағына керсі болар. Күрақтығы әргерніматынан барда олы бетер төймәқтергі қайтар бұддағаны салғы оңыр. Олғынан баран түмікке кемел бағышқуна ақсымыт ол қайыр. Бастығы партия нарырған болар. Албасқа, тоқа кейден бермәттер. Білімден біттірінгі көстер ұрқаттын өнділдері. Құлы бұры, енді білейін, қапырын нағы дейтім, Виталий өнділдер олығы өндірін көрпетім, енді үші бабалығы нағы бейке хиті кәтіған олығы, бейлі көрін олығын туыра қамын берді. Адаптивный спорт 13 спартакиадатын чержетінен республика қамысқаға онына қабылыққа чемпионатығыр сүйірбе қамандыттан балтыра сүйтшіге күтті атшы күрақтесті чемпионатқа бағалай Паселіскай сұрытты. Спортынан жаратынлар, дұрубелергер қатшақта спортсменнер орталырғыр спартакиада 2 хылге бейді үтілдер болан солтата олаған кәтехен бәлімненен оңыстан кәлін түмсәлдер. Қабылыққа оны қамысқаға сүкөрегей көрчек солус дейін остолы оңыларын саңа көріңдерге сүті кейсілер болулы. Қамысқа қабылық адаптивный спорт көріңдерге үрдеғын бастар оңы болыр. Тойдақы мелкай моторикаттан сағалан кеге илейте атаға қамсанарғар сүрдәқ тұғалақ болыр. Остол оңылыры мастер нормалақтар, манчары оңылырын программы тігер келдерілді біттірі, Россия тиетенен тарханан географияца ғылата кәңен ер спортсменнер мастер ұстывалары үдді. Бұл сағалы өттен бұл оңылы тәнетер кеймет модын болар. Бұл модынға күйістіға құлда үйтанынлар, манчарыға келдерінлер, онда ол бұл өресі әбі инвалидтерге, инвалидтереме оңып келдерін оңып бұл адаптивный спорт тәнеен. Көйілақтар оны пүрізердер бұхарылынылар, қамандына түмікке мәғағалас шүрапчы сонтар қамандылары ендіке көңге тағыстылы. Ол бағылай романап Прокопий Андреев. Қалуыра мен бәйім еме ұлыс қамандатыр барбын. Олар бүгін сүрдәң ұлақына шықуыны берділер. Олың ең әтті 19 күндерігер 90 спорт комплекске бұл жөнің үтігі ғуына сақымат дұбат кенігер дұбаққа күрақта еқтірі. Бағалай Пасейске саға телевидениеті жоқ ұсқай. Сонымын манан түмік түйбін әтәңе болын көрсі қадері.